Ajawui khamataiya paobing. Chingjaroi Khullen Village Authority wui khamayā mazangla former Deputy Speaker MLA MK Presho li Ukhrul DC li complaint thāsang kahai chi aya Chingjaroi Khullen Youth Organization na tharmihaira. Kaphungvak reisang khavai Article 371C mathāda shinnada mapung phāda singkhui khavai All Tribal Student Union Manipur na kasir luishit haira. Outer Lok Sabha MP Dr. Lorho Pfoze li Corona Warrior Award 2021 mihaira. Leikhayā ngathor, ajawui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Achonthang Chingjaroi Khullen li former Deputy Speaker MLA MK Presho na vāyangsang khami chili Village Authority wui rida khamayā mazangla kharāna da Chingjaroi Khullen Village Headman AS Solomon na achonthang tarik 19 thang phongkashok social media li ngayao zatda khalei chili Chingjaroi Khullen Youth Organization na tharkhami chitheihaira. Chingjaroi Khullen li kazing mathāda makharowui luivāt chakshilāk haokada Youth Organization china MK Presho li vāsamphangda ramnaobingwui kachot kachāng chili khangachon khuirāmi khavai ngasan ngarum kahaina da hānga. Chithāda sāda Covid wui situation li yangsang khami eina phonda lui khavānaobingwui maramli yangsangmi khavai MK Presho na Chingjaroi Khullen li vākazangna. Kala MK Presho chithāda rāyangsangmira kachi maram chi tarik 18 thang Chingjaroi Village Headman li Chingjaroi Khullen wui Youth President AS Enoch na ngasan kazakzak hai kasāna. Kala mayā ngarok hai kasāna da Youth Organization china aya tharkhamili shokhaira. Chieina ngasoda Chingjaroi Khullen Youth Organization na July tarik 15 thang chitheikhami athishurda khu chili khangachonmikida kharā kala awareness rānye rungkhamiwui vang kharā Covid wui SOP chakchinglāk eina ngākda kasā chili Youth Organization na makhamayā maleimana da tāhai kasāna kachila chitheimihaira. Kaphungvak reisang khavai Article 371C mathāda shinnada mapung phāda singkhui khavai All Tribal Student Union Manipur na kasir luishit haira. Chieina ngasoda former President VV Giri na Indian Constitution Article 371C wui azingli kaphungnao kala tribal naobingwui vang Manipur Legislative Assembly wui Hills Area Committee kasem maramli June tarik 9, 1972 li order mikahai chi Manipur sorkarna sāran sākhavai ATSUM na memorandum misanghaira. British na marāmungranglakha atamlila Manipur wui kaphung eina tampak hiva ngateihang eina mayon rāshum kasāna. Kaphungnaola athumwui ain shiyan chikan mathālāk eina customary laws athishurda leikharāna da ATSUM wui memorandum china hānga. North Eastern State Reorganization Act 1971 wui azingli Manipur Union Territory State akha ngasā kahai kala Article 371C rākatā hi eina Hills Area Committee HAC hina kaphungvak shiyan kasem kala administration li yangsangmi khavai 1972 kum order khamina. Chithāda sāda ngalei maramli ranu, khangatei apongli ranu, hill areas li sāzaki kaji legislation la otsing khikha HAC li mangasan khamayā makhuila masempaimana da ATSUM na hāngsanga. Hill areas wui vang Article 371C leisālala Manipur sorkarna mahengsangla Manipur Land Revenue kala Land Reform Act 1960 kaphungvak extend sāda khalei hi tribal bingwui leiha tarkharā eina ngaraichai kala mangayimana kachila hāngsangda Indian Constitution li ngararik mikahai Article 371C chi hengsangda mapung phālāk eina shichinkhui khavai pohaira. Covid mimao khangarar hili yaruili mathālāk eina khangachon mirā kahaiwui recognize kasā sāda Outer Lok Sabha MP Dr. Lorho Pfoze li Corona Warrior Award 2021 Monday thang mihaira. Hāngda khalei Corona Warrior Award 2021 Paranubhuti Foundation eina The Hindu Foundation na khamina. Paranubhuti Foundation Executive President Dr. Bhushan Jadhav eina The Hindu Foundation wui President Sandeep Gupta ani zangda Maharashtra Governor Bhagat Singh Koshyari na Monday thang Doctor Lorho Pfoze eina awardee kateibingli Raj Bhavan li felicitated sāmi kahaina. Manipur Pradesh Congress Committee wui President Govindas Konthoujam party wui pam eina resign sāhaira. Govindas li ngasoda Congress MLAs chishatla BJP shong vāhaolapaida aya ANI wui report na hānga. Govindas Konthoujam hi Bishnupur Assembly Constituency wui eina tharukshi ngaronda Congress MLA sākahaina. Kala Manipur Congress wui President pamli achakum December li Sonia Gandhi na kapang kasangna. State Assembly polls zingkum masākida khalei hili Congress eina BJP khanina seat chungda samphang khavai ngarān ngarokda khaleina. Aruihonwui Assembly members 56 leida khalei hili BJP 25, Congress 17, NPP eina NPF mati rip, Trinamool Congress akha kala independent MLAs kathum leida lei. House li seat mati hāngda khaleina. Nagaland wui ruling party People's Democratic Alliance, PDA eina opposition Naga People's Front ngarum haora da mayā ngarok haira. NPF eina PDA ngarumda sorkar semkida khalei hi Naga political issue wui ningrin, one solution, one agreement hi ungshung khavaiwui vangna da hānga. Party khani khangashik hi June tarik 16 thang Naga political issue wui vang core committee kasemwui eina ungkatāna. NDPP na NPF li rāngashit khavai ngahoda Monday thang NPF legislators Dimapur li meeting pamrum kahaina. Chili NPF legislators 18 na Naga political solution wui vangda PDA na khangaho chi accept kasāna da hānga. Aya pao hi samkaphang eina tangda constituent of the PDA wui coalition BJP na party khani khangashitwui maramli khikha mahāngranga kala BJP legislators eina central BJP kathānabing ngasanrum fura da Nagaland Post wui paona hānga. Chithāda opposition eina ruling party ngashikda sorkar semura kha Nagaland Legislative Assembly li opposition party maleila ot kasā hina kakhane ngasāra. 2015 kum Congress MLA chishatna NPF li ngashitkhuida opposition maleila sorkar phungrā hairasāya. Council of Higher Secondary Education Manipur wui azingli enroll sākahai katamnaobing class 11 eina higher secondary exam wui form mamisangrang kachibing china athumwui fees eina ngasoda form eina document bing aja kachāngwui tarik 31 wui alungli misangpaira. Aruihon COVID situation wui vang eina hithāda form misang khavai atam kaseisang khamina da Council of Higher Secondary Education Manipur na chitheimihaira. Shungri MGNREGS wui azingli thingrong khaling rane aya khuikā haira. MGNREGS wui ot sāda thingrong lingkasang chili job card kasing mi 116 na sharuk khuida atheirong 300 kāda lingsang haira. Thingrongbing chi khu chiwui alung kala shongfa pheili lingsang haira da Shungri khuwui MGNREGS committee wui press note na hānga. Ukhrul District li zimiksho akhali COVID ari 431 kakap hi record ngasāya. Kala chi rungkhami Ringui COVID-19 committee eina social worker AC Raising na vaccination kaphāwui maramli Zoom meeting kala apong katei eina yaruili ngayaokhami chili sokhangai kakatom phongshok haira. Chairman 45 Chingai AC COVID-19 Management Committee Khushim Vashum nala kakatom sāda rani kasā chili vākasatsangmi haira. Rani ngarānkhamili kazang COVID-19 Committee, Ringui Village Headman, Village Authority, The Indigenous Foundation wui Director li MLA Khushim Vashum na ningkashi kachungkha phongshok haira. Vaccination rani chili SDO, LM Block Nimmi Khamrang, Ringui Headman Ungmatem, Doctor Shambhu Tongpram athumnala vāngarummiya. MLA na COVID-19 Committee Ringui na sāda khalei chi theilaga ringkaphā ningkashi kakatom sāda lan einala ngachonmi haira, kala doctor, nurses eina ASHA workers lila samphangda kakatom phongshok haira. MLA 45 Chingai AC na 45 Chingai wui rijumnao saikorana mask kasang, pāng khamazik eina ngasoda COVID-19 wui ari kapser khavaila ngakao haira. Vaccination rani khuikashokli kasak kapai saikorala atam kachida ngachonmichingra da Khushim Vashum na hānghaira. Vaccine kakap pamli khami refreshment la AC Rising na sponsor sāmida BJP Mandal Ringui Village na ngarān khamina da hānga. Aya samkaphang report athishurda Ukhrul District li COVID vaccination aya eina tangda kapkahai mishing 9,250 kāhaira. Chiwui ngachaili 16,381na first dose kapkahaina. Kala 3,859na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mishing 7,172na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui alungli khalei mishing 3,271na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 2,373na COVID ari chi rākapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrulli COVID positive mi mati samphangluihaira. Town Hall Screening Centre li mi 25 test kasāli kathum positive samphanga. Ukhrul District Hospital li 12 test kasāli positive akha samphanga. Hamleikhong contact tracing mi khani test kasāli positive mazangsāmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui mati chi zangda 811 kashung haira. Arui arui district li COVID kazāda khalei mi 50 leida lei. Kala COVID mimaoli thisang kahai mi 22 kahaira. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Chingjaroi Khullen Village Authority wui khamayā mazangla former Deputy Speaker MLA MK Presho li Ukhrul DC li complaint thāsang kahai chi aya Chingjaroi Khullen Youth Organization na tharmi haira. Kaphungvak reisang khavai Article 371C mathāda shinnada mapung phāda singkhui khavai All Tribal Student Union Manipur na kasirluishit haira. Outer Lok Sabha MP Dr. Lorho Pfoze li Corona Warrior Award 2021 mihaira. Aja pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.